Раздӕр ма уын куыд хъусын кодтам, афтӕмӕй Цӕгат Ирыстонмӕ сӕмбӕлдысты кадджын уазджытӕ Турчы ирӕтты ӕхсӕнад Аланы уӕнгтӕ. Сӕхицӕн снысан кодтой цалдӕр ахсджиаг хъуыддаджы, ӕнӕмӕнг сӕххӕст кӕнын кӕй хъӕуы, уыдон. Сӕ иу бабӕрӕг кӕнын Алайнаг гимназ. Абон уырдӕм абалц кодтой семӕ не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Хъараты Маринӕ цы ӕрмӕг бацӕттӕ кодта, уымӕ бакӕсут. Алайнаг гимназ бабӕрӕг кӕнын Хъуысаты Садретинӕн ӕхсызгон вӕййы. Республикӕмӕ куы ӕрцӕуы, уӕд хъуамӕ ӕнӕмӕнг ардӕм уазӕгуат ӕрбацӕуа. Фӕстаг хатт дзы 2 азы размӕ уыд. Скъола нырма уӕд ӕркуыста. Абон кадджын уазӕгӕн фадат фӕзынд, ахуыргӕнӕндон куыд кусы ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты къухы цавӕр ӕнтыстдзинӕдтӕ бафтыд, уый йӕхи цӕстӕй фенын. Ацы скъолайы системӕ сӕрӕй кӕронмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх ӕрхъуыды кодтой. Уырыссагау дӕр зонынц, ӕрдӕбон иу классы уыдтӕн. Ирон ӕвзагӕй англис ӕвзаг ахуыр кӕнынц, сӕ мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнынц. Сывӕллӕттӕ куы хъазынц, уӕд ирон ӕвзагӕй хъазынц. Кадджын уазджытӕ ӕрзылдысты скъолайыл, аныхас кодтой сывӕллӕттимӕ. Суанг ма сын фадат уыд урокмӕ байхъусын. Хъуысаты Садретин куыд зӕгъы, афтӕмӕй алцыдӕр кусы фӕткмӕ гӕсгӕ. Уӕлдай цымыдисаг сӕм фӕкаст, суанг ма англисаг ӕвзаг дӕр кӕй амонынц иронау, уый. Ма фыссӕм иу хахх ӕмӕ иннӕ. Уый у стыр дамгъӕ. Алайнаг гимназы разамонӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй ацы ахуыргӕнӕндонмӕ сӕ сабиты ӕрбахонын кӕй фӕнды, ахӕм ныййарджытӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Кӕд раздӕр уыдон ахуырадон процесс ирон ӕвзагыл кӕй цӕуы, уыимӕ зӕрдӕхсайгӕйӕ кастысты, уӕд абон бынтон ӕндӕр хъуыдыйыл хӕст сты. Уыимӕ ма ахуыргӕнӕндон афӕдзӕй-афӕдзмӕ фӕлтӕрджындӕр кӕны. Нӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады къордтыл бафтыдис ӕртӕккӕ тынг ахсджиаг чи у ӕмӕ сывӕллӕттӕн зӕрдӕмӕдзӕугӕ чи у, ахӕм дисциплинӕ, робототехникӕ, зӕгъгӕ, стӕй йын цыдӕриддӕр хъӕуы йӕ куысты райдианӕн, стӕй куыст куыд ӕмбӕлы, афтӕ хъӕугӕ ӕмвӕзадмӕ сисынӕн сегау алцӕмӕй дӕр рӕвдз стӕм. Уӕдӕ нӕ шахматты къорды уавӕртӕ дӕр дзӕвгар фӕхуыздӕр сты. Туркаг уазджыты хъӕддыхӕй уырны, фидӕны ахӕм скъолатӕ фылдӕрӕй кӕй уыдзысты. Тынг ӕхсызгон сын у, ныридӕгӕн ирон ӕвзагмӕ ахӕм ӕргом кӕй раздӕхтой. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй Турчы ацы хъуыддаг аиуварс кӕнын зындӕр у. Махӕн уыцы уавӕрты саразын тынг зын у. Ӕртӕккӕ гӕнӕн нӕй. Юрдыгӕй Стамбул стыр горӕт у. Туркы цӕрӕг ирӕттӕ та сӕ фылдӕр хай Стамбулы цӕрынц. Зонут, дыууӕ хай у Стамбул, Ази мӕ Европӕ. Мӕ иу фарсӕй иннӕ фарсмӕ ацӕуыны тыххӕн цал сахат фӕндаг иу та ма фӕндӕгтӕ ӕхгӕд куы вӕййынц, уӕд 34 сахат дӕр ма хӕссы. Ӕмӕ алчи кусы сӕ сывӕллоны, цӕмӕй ахуырмӕ ирон ӕвзагмӕ ӕркӕной, уый тыххӕн сын бирӕ рӕстӕг хъӕуы. Стӕй къуыримӕ иу-дыууӕ хатт ахуыр кӕнынӕй ницы рауайдзӕни. Ирыстонмӕ туркаг ирӕттӕ куыд цӕуынц, афтӕмӕй арӕх Стамбулмӕ арӕзт вӕййынц республикӕйы минӕвӕрттӕ дӕр. Туркаг диаспорӕимӕ ӕмгуыст рагӕй кӕнынц. Уыимӕ ма сӕ хӕлардзинады фӕндӕгтӕ хъӕддыхӕй-хъӕддыхдӕр кӕнынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕстаг цалдӕр азы нӕ бардзинӕдтӕ фидарӕй-фидардӕр кӕнынц азӕй-азмӕ. Арӕх нӕ фӕхонынц Истамбулмӕ. Мӕ уым скӕнӕм ирон культурӕйы бӕрӕгбон, ирон культурӕйы фестиваль. Нӕ курдиатджын кафджытӕ, нӕ аивадон кусджытӕ, нывгӕнджытӕ, заргӕ чи кӕны, уыдон фӕцӕуынц алы аз дӕр сӕрды Истамбулмӕ мӕ сӕ аивад равдисынц, сӕ курдиат. Нӕ туркаг ӕфсымӕртӕ дӕр нӕм арӕх цӕуын байдыдтой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнцондӕр у абон кӕрӕдзимӕ цӕуын. Ирон ӕвзаг бахъахъхъӕны хъуыддагыл диаспорӕйы минӕвӕрттӕ тынг тыхсынц. Алы хъӕугӕ мадзӕлттӕ аразынц, цӕмӕй ирон ӕвзаг зоной ӕрмӕст хистӕртӕ нӕ, фӕлӕ ма сывӕллӕттӕ дӕр. Уый тыххӕй рауагътой ирон-алайнаг историйы тыххӕй сӕрмагонд чиныг дӕр. Хъараты Маринӕ, Уазиты Зӕлинӕ, Игорь Войцеховский. Ахӕм хабӕрттӕ.